Nyai Adin Mbok-mbok ajak makejang pada Nyai Luh. Tulung, tulung Mbok Luh, mai-mai Luh, pakat Mbok Luh. Sayung-sayung Bukit Pura Sambat. Upara nglawan kesirangipun kekayeman. Nah, siaga Nyai Luh. Mai-mai. Nyekik saja dia taruhan. Kita koyong cang berdiri. Ngeliat apa ini? Dan iki sisian liak iki. Ya sing luwung pun Bayu Pak. Arane niki sisia prasama sampun rauh tangkil. Wéhnipun pamargi asapunapi kawéntenannyane. Kayang, mangda ipun sauninga. Enak ceces akan runtut. Nah, Nyai sisia ajak konyang. Jani siagang iban Nyai. Kuring ngunaken kanti kanak penantuan. Jani suba édéng penadian Nyai né. Surya panana bayu kami wani marwan penikanan. Apa ké mémé ngonén Nyai teka mai mapan ada baya jani nekén nang ibu dini di jagat Dirah. Suryapan pusaka nircaya ketekaning niscaya lingga baka kepandung dene. Guru puteran pupuaku. Nah, mapan to nyén empu bahula bani mandung tur maning memaling mon perkosa mungguing pustaka nircaya lingga niscaya lingga keplaeban keplaeban lho. Mangke kita para sama kupaku sare. Ngawi paguyang-guyanganing warak pediusaning lembu marwanten ing kanang lemah tulis asram. Nah, jani mémé Nyai ngutus anak buka Nyai. Alih, alih pustaka tun. Yén sing bakat ban Nyai, wogeng jagat Kediri ragap kéngkén ban Nyai pang dadi becek. Cenik telih purwa bajajak amah. Dia apa? Kéngkén. Cak gedé bahasa aja sih. Umatur kita sisiaku para samu. Nah, kéngkén nya apa nyingsing? Matur. Kiap ya nih. Kiap. Nah, kiap sih. Lihat sing bani megadang nih aja. Nyi bani megadang. Nah, lihat petang besuna, lihat sing bani besu petang. Lihat di kafe. Ngawak. Nggih. Aturipun sama sami pun asang seiring, Ratu. Ya. Sayung-sayung ku kita para samu. Nah, sisia mémé ajak pekerjaan Nyai. Mangkila enak pada reh akena kawisesata. Nah, jani supaya dia kebisan Nyai ning. Reh kebisan Nyai. Siret. Bangun nang ibadah lho. Reh kebisan Nyai ning lho. Ingat akena. Onyu. Nah, oh, kéné bodadi naik, dadi celuluk, dadi raksasa gundul, do cang amah. Cang matah kulaken. Jadi. Nyatur désa kita watu-watu. Do nyi lén-lén, nyatur désa nyi bilang bucu, tongosan pang sing ada nak bani liwat. Nah, pakai juga lho. Né mara sisia sayang, Nyai. Pang sing pocol, nyi mai. Titis sengke mémén, Nyai. Bisa nyi melajah ngreak. Ingetake sodan ikang menanti sisia. Inget yén swadarma nyi dadi sisia dini. Kéngkén yén solah ini, kéngkén yén pajalan ipuné. Ai pang bisa nanya itu. Sayuwakti Ratu. Wah, yén asapuniki sisian Ratu. Ten nédang singgih yang ibuné sami sedina. Yén kita ngelaraken ranis, yén penerang jana koyeng pasar. Ingat akhirnya. Anugerahkan lawan sira Ratu Bayu Mas Melati. Sang Buta Kala Wisaya baka sisian. Sampun rekik seni kalon. Cicing patuh. Nuwun setra manongo swaranyané ulun-ulun. Ngawé jejeh sang mirengan. Maka ciri destiné mong alih mangsa. Pakai dulu. Kéné ya né.